Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu tetu puasa. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idzni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra, salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muhtaramun, dane-dane yang mukarram, Bapak Tuan Guru, khususnya Ayahanda Mukarram Guru Haji Fauzi Yasin, kepada Kakanda Tuan Guru Haji Taufik Basri, dan segenap para alim ulama, para asatid, segenap para tokoh masyarakat, tokoh agama, segenap para hadirin hadirat jamaah pengajian rahimakumullah. Alhamdulillah, pada siang hari semangkinan niki, tiang pelungguh sami masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih diberikan keafiatan sehingga dapat beliau hadir meringankan langkah kaki kita menuju tempat yang insya Allah penuh dengan keberkahan niki, menuju tempat yang insya Allah akan memudahkan jalan kita menuju surga, sebagaimana yang dikatakan oleh baginda Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang berjalan untuk menuntut ilmu, maka pasti Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Semoga dengan langkah-langkah yang kita langkahkan ke tempat niki menjadi sebab Allah mudahkan segala urusan kita, urusan duniawi maupun urusan yang hubungan dengan akhirat kita. Semoga dengan langkah-langkah yang kita langkahkan ke tempat niki menjadi sebab Allah ampuni segala dosa salah khilaf kita. Semoga dengan langkah yang kita langkahkan ke tempat niki menjadi sebab Allah kabulkan semua hajat-hajat kita. Allah kabulkan semua doa-doa kita, harapan kita, cita-cita kita yang terbaik untuk dunia akhirat kita. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah. Wa kama awsalna salih muslimin asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inggih, para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Masih inget ya, Bu? Ah, lebih ya. Ah, iya, pokoknya bulat-bulat dulu jadi wani. Nggih. Pira mauq puasa mangkin? Pira? Pecah 12. Ndeqman 12, lebih atas 12. Nggih. Tak terasa. Bilang jelo tetap hadir ngaji, nggih. Hadir pengajian tetap. Araq bae lumbar saq tetap ngaji, nggih. Nggih, bilang jelo dendeq sampai eleq bulan Ramadan niki ndeq berombok ruan amal. Dendeq sampai Ramadan saq uiq bikin Ramadan saq mangkin. Seperti kita berjalan di tempat. Ramadan kemarin ie pengamalan. Mangkin ie doang. Nggih, men bau jaq roboh. Men bau jaq roboh, adeq araq pembeda antara Ramadan saq uiq bikin Ramadan saq mangkin. Nggih. Berbeda dari ibadah bahasa ulama. Guru kami kemarin sering membahas masalah Ramadan niki. Jadikan Ramadan niki menjadi Ramadan yang terakhir. Adeq tuah menike cara ibadah. Nggih, Ramadan niki kita anggap Ramadan yang terakhir, maka insya Allah Ramadan kita kali ini menjadi Ramadan yang istimewa. Tetap hadir majelis taklim, tetap nggih perbanyak bacaan Al-Quran, nggih. Nah, tapi yang terkhusus niki untuk menghadiri majelis taklim niki keluar biasa, nggih, keistimewaan yang luar biasa. Nggih, bahkan dikatakan oleh ulama bahwa barang siapa yang menghadiri majelis taklim, nggih, barang siapa yang menghadiri majelis taklim, dakaq ndeq ngerti, dakaq ndeq paham, dakaq ndeq semendaq, dakaq dateng leq majelis taklim mubakah tisi kipas angin muq lose. Baruq dateng muq beselanggah bakah je baruq kipas niki. Muq sepi terus. Maka meleng-meleng dengan mah ngelontar. Aneh, ayen ngelontar. Dakaan barang menike maksud ulama niki lebih afdal daripada salat 1000 rakaat. Salat Nabi lagu niki. Salat sunat tunas pira rakaat sembahyang sunat jelo niki? Araq 1000. Jelo niki. Seminggu niki. Sebulan niki. Ndaraq 1000. Tahun niki. Hah? Goyot. Ada terawih doang malam ketelu. Ya, kembe malam ketelu. Angkaq iya, ruan jengku ke ni wangkah tau tatai nak ruku. Inggih, sembahyang terawih saq 20 rakaat doang mangkin, masya Allah, setiap masjid musala jamaahnya semakin maju setiap malam. Karing marbot doang bagi imam. Enggak, anu niki mangkin wah niki taun malam ke-10 ke atas niki anu sepi. Tiang niki batean kance kempat tolang terawih. Wande di taek sekeq niki sepi, ye imam, ye azan. Ye Bilal, Bilal aran. Allahumma shalli ala Muhammad. Iye wah. Mun ndeq taek saq sekeq niki sepi. Ndaraq dengan nyaq terawih. Niki, malik lemaq tame 15 ke atas. Malik lemaq tame 20. Karing nyaq, karing nyaq, karing nyaq ngebang doang ndaraq terawih. Ah, nikilah. Hadir kita di majlis taklim sebentar saja. Semendak, dakat ndeq paham, dakat ndeq ngerti, pokok sama melinggih leq majlis taklim dengan niat yang baik, niki lebih afdal daripada salat sunnah 1000 rakaat. Semendak. Hadir melinggih, bakat si kipas. Tendem. Niki kemuliaannya lebih besar. Dia berkunci. Langsung bangun ke oras. Niki hadir tiang pelungguh sami sebentar saja niki majlis taklim, niki lebih afdal daripada salat 1000. Ade naran waye sejam bae sembahyang lelah napi ndeq? Pacu. Terawih saq setengah jam doang menu idap anu ni. Apalagi ya sejam. Kira-kira ndeq tak sembahyang 1000 rakaat pira jam? 10 menit, 5 menit doang ya hadir leq majlis taklim, kemuliaannya lebih dari berjam-jam kita salat, salat sunnah. Beda tebeng pahala barang maniki kebele. Kecuali niki yang diberikan oleh Allah, keistimewaan yang diberikan untuk umat Nabi Muhammad. Ndeq naraq tebeng juk umat-umat terdahulu. Umat-umat terdahulu sekali sembahyang, sekali tebeng pahala. Dua kali sembahyang, dua kali tebeng pahala. Sekali beribadah, sekali tebeng pahala. Ndeq barang umat Nabi Muhammad istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kontek memang umur, laguq setiap amalan saq kodeq pasti akan dilipat gandakan pahalanya dan diberikan pahala yang istimewa oleh Allah. Melinggih doang leq niki semendak. Semendak. Bahkan kata ulama, duduk kita di majlis taklim sebentar saja, dakat ndeq paham, dakat ndeq ngerti, niki lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. Tunas, jelo niki wah pira dengan sakit menjenguk? Jelo niki? Ndaraq. Minggu niki? Bulan niki? Ndaraq sakit base. Berembe tame taun dengan sakit dengan anu ngerep tu balik. Mun ye tradisi biase niki jamaah akhir zaman. Napi niki men ndeqman teboyaq ndeq mele beboyaq. Ane ndeq sakit sai ye sakit no. Kan, ni bi aku sakit di buah boyaq. Ndeq maraq niki kira-kira? Iya. Araq leq niki? Saq mbe angkat tangan. Nah, nikilah. Niki yang terjadi pada jamaah akhir zaman, men ndeqman teboyaq, ndeqman mele boyaq. Mun terus mangkin niki yang terjadi, kalaupun sudah dicari, walaupun dia sudah, nggih, sampun teboyaq leq jengke sakit, laguq men ndeqman opname, ndeqman teparan sakit. Mbe taun sakit niki balik, oh, balik. Mbe taun sakit, IGD uni, ya, kace semontor lalu beboyaq. Ye entan barang menike? Ye entan masih leq niki? Pade leq peraye masih menike. Duduk kita sebentar saja di majlis taklim niki lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. Tunas setahun niki araq 1000 dengan menjenguk. Tahun niki. Ndeq araq. Selama seumur irup, eleq saq irup sampai mangkin araq 1000 dengan meboyaq. Ah, berekeng-rekeng, ndeq araq jaga. Tesunahan boyaq dengan sakit niki walaupun dia hanya sakit mata, bahasa baginda Nabi. Dakaq sakit penenteng ae kaye, ye beaq ruen penenteng semeton. Lalu boyaq belian anggur 3 kilo. Ya. Oh, demen pada sakit penenteng teboyaq. Nggih, kalau kita hidup seperti hidupnya sahabat ketika hidup di zaman baginda Nabi, ye ente. Dakaq sakit penenteng doang, tesunahan boyaq jembeq karena doa orang sakit niki mustajab. Ya ampun, harus, Bu, baraq entan pelinggih melumbar jok dokter. Nggih. Sakit karena ada kita butuh datang ke dokter, diberikan obat sembuh. Bebayah ndeq leq dokter? Ucapan terima kasih karena perantara dokter melalui obat dan suntikan ini saya diberikan kesembuhan. Ya pun bebayah. Begitu juga ketika kita mencari orang sakit, mana-mana jauh, jauhan anggur pada 3 kilo. Anggur beaq. Sekilo 80 kali telu. Loh, keluar laguq doa yang diberikan orang sakit niki mustajab. Laguq yang terjadi pada mangkin niki adalah sebaliknya. Ketika kita datang menjenguk orang sakit, dengan sakit ngendeng doa bejulu, aduh, semeton adeq saq selah. Kemelek mauq milu ngaji, barang tam saq ngaji. Nyengke saq selah laeq bilai. Mun demen sakit dong kena doa. Nggih, yang seharusnya mendoakan kita minta doa kepada orang sakit. Eh, semeton ni kena makbul lalo ruen doa ni. Coba doa kan. Apa doa maka ni? Adeq saq lancar bae ruen dagangan tu balik. Adeq saq lancar bae ruen bangket niki, adeq lancar bae ruen bisnis usaha niki. Nah, niki yang terjadi pada jamaah akhir zaman. Ketika meminta doa sesuatu, selalu meminta doa yang ada hubungannya dengan dunia. Ibu-ibu, bapak-bapak yang berangkat umroh, ikut manasik tanggal sekian, udah, nggih. Dendeq lupaq jauq polpen, jauq kertas, datang jok bale manasik umroh. Jauq polpen kertas jari apa niki? Tulis napi ruen hajat. Adeq melemaq mauq bace ndeq julun Ka'bah. Ha, meniki care tulis, tajah care tulis. Napi ruen doa, napi adeq ndeq lupaq. Biase dengan men wah dateng julun Ka'bah, mu lupaq napi yang ndeq. Ah, sibuk ini, sibuk ini, saling langgar, mu ngerumun dalem angen, mu lupaq bedoa. Ah, niki catet eleq mangkin. Nggih. Mangkaq sekeq mesru nyatet, manasik berikutnya dikumpulkan, maksud ruen doa, doa yang berhubungan dengan dunia doang. Mudahan mauq beli bangkas saliq daye. Mudahan mauq warisan. Mudah, ye menike doang ruen model doa, ya. Ndeq naraq saq bedoa, "Ya Allah, mudahan tampunan ruen dose salaq. Ya Allah, mudahan tekuatan ruen angen ate iman niki adeq tetep beribadah. Adeq saq kuat ruen naik niki, ya, tetep lampaq lumbar ngaji." Ndaraq. Enggak saq tetendeng, pokok saq araq hubungan kance dunie. Dunie ndeq barang menike kire-kire. Ndeq menike nggih. Nggih. Bulan Rajab saq wiq niki. Bulan Rajab. Niki lueq amalan-amalan saq mauq pengajian niki. Sai-sai saq istighfar mauq seperti niki. Sai-sai saq puase mauq saq niki. Eh, lueq wah amalan. Tapi kenapa amalan di antara puluhan amalan yang diberikan oleh para tuan guru, araq sekeq amalan saq tefavoritang? Napi niki? Amalan saq araq hubungan kance dunie. Laguq men amalan hubungan kance akhirat, jaq lah dakaq sampai kowok, caq beruni masih tetuntut. Bu, sai-sai saq sembahyang tahajud, misal. Sai-sai saq gawe amalan niki, nanti akan diberikan istana di dalam surga. Oh, ni. Ah, mele surga taoq, dakaq leq emper-emper kembe no. Surga taoq masih. Masih tiniq tetuntut. Sai-sai saq bace surat niki, nanti akan diberikan ini, ah, masih leq akhirat jaq ye kurang favorit nyaq teamalan. Nikilah yang terjadi. Khususnya pada bulan Rajab niki, sai saq puase bulan Rajab nggih, yang tebeng enem lemaq eleq kokoh Rajab muni. Ah, meleq surge tao japaq bekenem kembeq. Masih tini tetuntut. Sai-sai saq bace Waqiah, maka hutangnya semua akan lunas. Wih, kelaput pade bace Waqiah. Ndeq maraq niki. Barang siapa sholat duha empat rakaat, maka dia tidak akan terputus dari rezekinya hari itu. Daraq pade lito begawean, pade sembahyang duha kelaput. Karena ada hubungannya dengan dunia. Mungkin contoh leq bulan Rajab, menike kelueq amalan niki anu sekediq dengan ngamalan, Bu. Laguq sekali baraq amalan, barang siapa yang membaca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah 35 kali di saat khatib sedang berdiri di atas mimbar pada hari Jumat terakhir bulan Rajab, maka kantongnya tidak akan pernah kosong dari uang. Nah, niki salah satu faedah dari mengamalkan amalan niki. Sai-sai saq bace Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah 35 kali pada saat khatib sedang berdiri di atas mimbar pada hari Jumat terakhir bulan Rajab. Napi yaq mauq faedah? Ndeq yaq bakal kosong ruen kantong niki eleq kepeng. Kire-kire rame ndeq dengan ngamalan? Rame dengan saq ndeq wah taek bejumat, pade milu bejumat. Ibu-ibu saq ndeq wah bejumat masih taek. Taek milu bejumat. Kembeq niki? Karena mengharapkan bisa mengamalkan amalan yang bisa menghasilkan untuk dunianya. Akhir ie unit buka anu bulan Rajab, mangkaq taek masjid mutinjo takbir. Tumben kelueq jamaah bini milu bejumat tu ni. Akhir tepinaqan taoq khusus biase kadu tire leq pojok mangkin tepebeleq tire niki. Laguq ie toq masalah ni ibu-ibu niki jamaah bini ndeq wah bejumat, ndeq taoq tata care dengan bejumat. Maka dateng tu mun parannya langsung khutbah. Araq aran azan pertama, araq azan kedue, maraq Bilal dan lain sebagainya. Maka dateng niki laguq ie tertutup ruen masjid isiq kelambu. Tertutup ruen imam khotib di depan itu karena dia berada di suatu tempat yang menggunakan kelambu. Biase jamaah bini leq muri taoq laguq araq kelambu. Ie toq masalah nani yang berembe tata serioq ruen khotib yang berdiri. Sedangkan kita di belakang kelambu, meno jaq Bu RT side doang ngente leq julu bareh penganjang ruen khotib maruan taq barah. Araq jari tukang ngente. Wah, akhir Bu RT tesuruh, Bu RT suruh maju, nggih, suruh ngente ruen Bu RT niki. Ternyata demen wah araq ruen dengan nganjang demak mik, "Assalamualaikum." Langsung Bu RT tamu, "Aruan mace, aruan mace," kene batu. Wih, ruen beriuk ruen jamaah niki mace, "Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah." Bi mace kelaput. Demen wah duduk mace, ternyata dengan saq nganjang baruq niki marbot nyengken bace kas masjid. Salaq taek ni. Salaq ie ruen dengan angkaq. Ie ruen dengan. Pikiran dunia. Nah, nikilah. Men amalan saq ada hubungannya dengan dunia memang anu becat amalan daripada amalan-amalan yang berhubungan dengan akhirat. Nah, niki sami jamaah. Hadir jang pelungguh sami di majlis taklim, nggih, sebentar saja niki lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. Sekeq dengan sakit menjenguk doang ruen doe niki anu makbul, nggih. Aran waye sakit penenteng doang jaq tunas doe, tunas doe semeton. Adeq saq lancar biar ruen hajat dunia akhirat. Adeq saq tampuni gamaq ruen dose. Pelungguh sami adeq taq bedait leq sesuatu hal yang mustajab seperti baraq niki. Atau berada di waktu yang sangat mustajab. Nggih, napi unit bedoe? Yang kita minta urusan dunia, sedangkan hajat kita di dunia ini anu banyak. Bahkan kata ulama, andai tiaq berada, kalau kita berada dalam suatu tempat yang mustajab, di waktu yang mustajab, tapi waktunya sangat pendek, munapi ya tuniq bedoe. Tunas. Andet misal niki Mekah, betoq tempat mustajab. Eleq Masjidil Haram di pelataran Ka'bah. Lebih spesifik lagi, lebih inti lagi, betoq saq paling mustajab. Hijir Ismail. Terus mbe malik? Hajar As. Weh, kelapuq jutaan orang berebutan untuk bisa mencium dan berdoa di Hajar Aswad, tapi waktunya sangat sangat pendek, baruq nyaq nyujung beru notaq, tetantuq tisiq polisi niki. "Ayo bisur'ah, bisur'ah, ya haji, bisur'ah," uni tekene. Tesuruh taruan, padahal ndeqman beruni, baruq kene, "Ya Allah, mudahan," baruq kene mudahan Allah tantu. Mau berembe tuni mudahan, ya la, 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 ape julu ni? Ndeqman tutuq unin doe, wah taq ta. Di saat seperti itu, napi ya tuni bedoe? Waktunya sempit, tapi tempat niki mustajab. Napi unin bedoe? Basen ulama, nggih, istighfarlah. Nggih, tesuruh istighfar. Astagfirullah, enggak selesai. Dakaq sekali laguq hatinya meminta, "Ya Allah, ampuni gamaq ruen dose salaq saq wah gawe, saq sengaje maupun saq ndeq sengaje. Tampuni gamaq ruen salaq." Maka napi? Nggih, basen ulama niki. Doa-doa yang telah kita minta seumur hirup, nggih, araq ndeq kire-kire saq ndeqman tekabulang? Pelungguh. Lueq doe saq wah panjatan, leq laeq sampai mangkin araq ndeq doe-doe saq ndeqman tekabulang, rue-rue? Laeq wah mindeng melet niki, ternyate ndeqman ruen tekabulang sampai mangkin araq niki. Laeq kemelet, jaq lampaq lalo lumbar juk Mekah, juk Madinah, lumbar lalo ziarah Wali Songo, laguq sampai mangkin ndeqman iniq lampaq. Araq barang menike. Laeq kemelet, jaq bedoe bangket araq-araq 5 hektar, sampai mangkin baruq lime are bedoe. Laeq wah kene kemelet bedoe mobil, sampai nani baruq Honda bedoe. Laeq kemelet bedoe bale, laguq nani alhamdulillah, alhamdulillah enggak nikah tebeng. Araq barang menike. Nggih. Jadi kata ulama, doa-doa yang telah kita minta dulu niki sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ie kesamplah isiq dose-dose saq ndeqman istighfar, istighfaran. Araq dose-dose saq ngawang leq atas niki, ie lueq, ie numpuk. Dose-dose saq ndeqman endengan ampun. Enggak metenget tiang pelungguh sami dose beleq doang. Ya Allah, astaga, ndeq sengaje, oh, neq wah bait neq batur. Ya Allah, ndeq sengaje araq wah mauq gaweq dose ni. Oh, wah zina, oh, wah mabok, oh, wah botoh, oh, wah niki. Dose beleq doang mete. Laguq lupaq teleq dose-dose kodeq. Dose-dose kodeq, dose-dose sepele, saq met sepelean niki, ie numpuk jari sekeq leq atas. Ndeqman istighfar, istighfaran. Jari doe-doe saq tekabulan isiq Allah niki, ie kesamplah leq dose-dose saq ndeqman istighfar. Ibarat araq sesuatu kesamplah leq lolo, berembe entan ade saq teriq ruen sesuatu niki. Araq kenak main bal, kesamplah bal niki dalem di atas lolo. Berembe entan caq peteriq bal niki ade saq teriq jok gawaq. Ya jo, ya jojo, napi siq jojo? Penggale, itulah ibaratnya. Kalau doa-doa kita niki kesamplah oleh dosa-dosa kita, tesuruh jojoq ni siq istig. Men wah hancur ruen dose-dose niki, maka doa-doa yang tadi sudah dikabulkan akan turun seperti turunnya air hujan. Bahasa ulama, ketika berada kita di tempat yang mustajab tapi waktunya sangat pendek, tesuruh istighfar. Astagfirullah, ya Allah, ampuni gamaq ruen dose-dose niki. Andainya tampuni ruen dose salaq niki leq taoq saq mustajab niki, maka dosa-dosa tadi yang menggunung, yang menghalangi doa-doa kita niki, nggih, akan turun. Ndeq caq sebut doang ruen hajat niki, sugul teleq taoq saq mustajab niki, hajat-hajat wah tekabulang. Jari niki, andin bedoe waktu saq pendek, dendeq lupaq bedoe jari akhirat. Dendeq saq dunie doang. Ndeq barang menike, Ibu? Ah, nggih hadir tiang pelungguh sami di sini, dakaq semendaq. Semendaq doang, lah dakaq ndeq paham, dakaq ndeq ngerti aran waye. Pokok saq congong. Nggih, niki lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. Bahasa ulama malik sai-sai saq hadir leq majlis taklim, dakaq semendaq, nggih, dakaq ndeq paham, niki lebih afdal daripada bertakziah kepada 1000 jenazah. Daripada belangar atau betukaq kepada 1000 jenazah. Tuna sampai mangkin niki wah pire jenazah lain betukaq. Wah pire jenazah lain belangar. Ndeq tao itung, siq ndeq naraq. Isiq jarang. Wah, melalu belangar dia ketua apa bapak masih mati darah letih belangar ni. Jari selalu kita membanding-banding, kenapa bukan kita yang mulai? Anden tiang pelungguh sami yang mulai, pasti juga dia yang berpikir yang sama akan datang menjenguk kita. Oh, wiq nia datang. Oh, berarti nani yang datang. Kalau semua memiliki pemikiran yang sama, akhirnya naraq dengan saling boyaq. Ah, ni ndeq boyaq masih wiq. Hano masih berpikir, ni bae ndeq wah boyaq aku ni. Akhirnya naraq dengan saling boyaq, naraq dengan saling ater. Nih, bahasa baginda Nabi niki, "Laisal wasil bil mukafi." Bukan dikatakan orang menyambung silaturahmi niki orang yang saling membalas kebaikan. Wiq tatungan bebalung, lemaq tatungan kengeh. Wiq tatungan beberoq, lemaq tatungan pedis panas. Niki jaq sudah sewajarnya. Dengan saq saling ater, dengan saq saling balas kebaik. Niki jaq sudah wajar. Basen baginda Nabi, sesungguhnya orang yang memutus, laisal wasil bil mukafi, walakinnal wasil alladzi quti'at rahimahu wasalah. Yang dikatakan orang menyambung silaturahmi bukan orang yang saling membalas kebaikan. Akan tetapi orang yang dikatakan orang yang bersilaturahmi adalah orang-orang yang silaturahminya terputus. Komunikasinya terputus, kemudian ia sambung lagi. Oh, wat mau begejuh lain. Cuma gara-gara sepele, mu ndeq saling kewaq, mu ie ladun boyaq. Oh, araq kance laeq betetangge. Tu gubuk keni. Laguq aran ie pendateng demen wah selesai tugas semame nu pindahan malik juk tu Lombok Utara. Mu telang komunikasi setelah bertahun-tahun. Mu ie taun tesuruh lalu saling boyaq. Oh no sahabat laeq. Oh no tetangge laeq. Oh no semeton laeq. Jadi kita disuruh mbe haq kance tuah petok ruan komunikasi. Komunikasi hati maupun komunikasi secara men wah petok ruan niki tesuruh saling boyaq. Oh no timuq taoq nani coba boyaq nomor meh mane-mane mauq telpon. Oh mek taoq tok gubuk no letes lo boyaq lemaq lah. Jadi kita saling mencari, itulah yang dinamakan silaturahmi. Men dengan saling balas kebaikan niki ya memang sudah sewajarnya. Wajib, apalagi sebagai tetangga. Bahkan tesuruh niki ande bahasa baginda Nabi, nggih, ande nyaq meriap niki seminiq mungkin kena sahabat. Nggih, ande nyaq periap kandoq kelaq tesuruh teloeqan ain. Aden kembe, aden araq yat bagi juk tetangga. Aden araq yat bagi juk tetangga. Nggih, laguq dendeq yat bagi mane-mane ain. Ah, lantung isi. Ah, maksudnya apa? Supaya tetangga kita niki dapat merasakan. Ndeq mauq ambu doang goreng baju segubuk ambu. Begoreng kejelo bulan Ramadan. Akhir jamaah, nggih, tetangganya, kemai ambu naraq. Mudahan nyaq atong kelaun. Ternyata ndeq naraq. Nah, niki ampun tesuruh baginda Nabi, adeq saq saling ater. Karena tetangga niki adalah saudara terdekat kita. Saudara terdekat. Ande nyaq bisi mbe lain ngedeh. Tetangga, ande nyaq bi haca mbe lain ngedeh. Ande sakit sai boyaq pertame, sai rungun, sai perhatian tetangga. Makanya baginda Nabi selalu memperhatikan tetangga, sedikit-sedikit masalah tetangga, sedikit. Nggih, sampai khawatir tetangga niki akan menjadi bagian dari ahli waris. Saking seringnya baginda Nabi niki menyebut kata tetangga. Maka dari itu, nggih, silaq eleq bulan Ramadan niki perbanyak istighfar. Mungkin dengan istighfar niki doa-doa kita yang lain niki juga akan ikut dikabulkan. Imam Hasan Al Basri pernah ketika duduk di majelis taklim datang seorang, nggih, mengadukan perihal kehidupannya, "Ya Imam Hasan Al Basri, wah 30 tahun karan merariq. Ternyata ndeq man araq ruan keturunan. Tunas napi solusi, napi amalan, kire-kire saq bau amalan, adeq saq mauq bae ruan keturunan." Napi base Imam Hasan Al Basri? "Istaghfirillah." Tesuruh istighfar kepada Allah. Datang malik orang yang lain, ya Imam Hasan Al Basri, di hari yang sama mengadu akan masalah dalam hidupnya. Imam Hasan Basri, Eleq kodeq bajang sampe meni ketoaq ndeq wah bae mauq aran irup seneng. Ndeq wah bae aran demak kepeng lueq. Enggaq anuan kepeng, cukup isiq mangan sejelo due kali, kadang sejelo sekali, kadang ndeq mangan. Isiq ndeq naraq kepeng. Tunas napi kire-kire amalan, saq bau amalan adeq saq araq bae ruen pemasukan. Kemudian apa kata Imam Hasan Basri? Istaghfirillah. Tesuruh istighfar tipaq Allah. Datang dengan yang lain mengadu perihal masalahnya Imam Hasan Al Basri. Saya niki orang petani. Saya niki seorang petani yang mana ladang saya sekarang sedang kekeringan. Ndeq naraq ujan entun kering ladang. Apa yang talet berembe takaq betaletan. Ndeq naraq ruen aiq. Napi solusi, napi amalan, kire-kire amalan. Basen Imam Hasan Al Basri, istaghfirillah. Tesuruh istighfar. Apapun masalahnya, solusinya satu, yaitu istighfar. Lueq-lueq entan tunas ampun. Dan salah satu adab dari cara kita berdoa adalah memulai doa kita dengan istighfar. Sendeqman nunas tipaq Allah, "Ya Allah, kabulan hajat saq niki, hajat saq niki, hajat saq niki." Tanpa kita merasa pernah punya salah kepada Allah, langsung tiang ini. Ibarat kita sama manusia, ibarat tiang pelungguh sami pade-pade manusia, oneq engkah begejuh. Kelemaq begejuh atau johor begejuh, semel laun bian naq ending sie. Bedoe tetangge, ih, ni saling tuntuq anak kan besiaq, teganggu siq anak tetangge. Weh, saling tuntuq, oh, begejuh, besiaq jari, nah, akhir oneq kelemaq. Udah dateng ke bian nyan meriah, bisin bebuke. Semel nyending sie. Semel. Berembe entan adeq tesemel ending sie. Ending maaf, semeton maaf, oneq eno. Ye khilaf, tetu ending maaf semeton ni, akrasaq sie sekediq. Sesama manusia saja kita masih punya malu. Oneq kah saling begejuh, oneq kah saling oloq. Mun nani semel ke lalu ngene. Begitulah cara kita kepada Allah. Lebih daripada itu, ye ruen dose niki ye lebih lueq daripada paham. Sai manusia saq ndeq bedose mangkin. Nggih. Hadir pengajian, nggih. Masya Allah, pahala. Mangkat toleq begereno kance batur. Tetu daraq beseang sawi itu. Unin. Astaga, araq bae langat mauq dose. Compel apa-apa niki. Nggih, mata tutup, telinga tutup, mulut tutup. Wah. Dendeq endeng, dendeq. Laguq saran. Iya, wah. Kau biasa gawe jaga akhir. Dendeq apa, ndeq apa gibah dia tetu ni. Astaga, pade. Anden yaq tetu kita bicarakan niki fakta, tetep terhitung gibah. Laguq anden saq meterausan niki ndeq tetu, berarti itu fitnah. Jari kedua-dua tetep salah. Yang tetu, yang kena masih ya tetep salah. Nah, hati-hati. Sesama manusia saja kita dianjurkan untuk meminta maaf. Nggih, apalagi kepada Allah. Allah nike saq bedoe ndeq lupa istighfar, astagfirullah, ya Allah tunas ampun dosa salah. Ya pun lanjutan isiq doa. Awali doa kita dengan membaca Allahumma. Apapun doa kita awali dengan Allahumma. Napi bahasa ulama, barang siapa membaca Allahumma di setiap awal doanya, sama seperti dia membaca Asmaul Husna semuanya. Pire keleq Asmaul Husna? 99, adeq taq bace 99, upiran yaq tutuq. Yaq bedoe niki, Allah. Napi pertama? Huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Piran yaq tutuq yaq bedoe ni. Ada solusi dari ulama. Napi niki? Barang siapa yang baca Allahumma di awal doanya sama seperti dia membaca Asmaul Husna semuanya. Pire keleq 99, iya, wa Allahumma, Allahumma, Allahumma. Awali doa dengan istighfar, kemudian setiap doa diawali dengan Allahumma. Nah, niki. Jadi kita, ketika kita minta sama Allah, dendeq lupa awali dengan istighfar. Kadang niki yang terjadi, nggih. Kadang araq sekeq dengan niki, nggih. Ibadah juk Allah, masya Allah. Nggih, sampai bereng kening sembahyang. Nggih. Puase sampe kurus pucet siq bilang jelon puase. Laguq ndeqn kewaq tetangge. Araq barang niki. Ndeqn kewaq semeton. Araq. Eleq niki araq. Saq beye angkat tangan coba. Oh, ndeq meno araq base. Araq sekeq dengan malik niki. Men eleq tetangge jaq ketaon, eleq dengan jaq ketaon. Jiwa sosialnya tinggi, ndeqn araq dengan lapah isiq, siq tao lah. Laguq ndeqn wah sembahyang. Ndeqn wah puase. Lebih tesuruh niki hablum minallah wa hablum minannas. Solah hubungan kance Allah, solah hubungan kance manusie. Jarin ibadah solah, nggih, sosialnya pun kita juga bagus, solah care tiang pun tetep sambung pesolah aran silaturahmi khusus kance tetangge endah. Ndeq sampe begeju-begeju kance tetangge. Lemaq mem yaq bih sie, bih acan, mem caq sakit, semel caq ending tolong. Nggih. Araq sahabat Nabi nggih berkunjung ke rumah sahabatnya. Ketika di rumah sahabatnya dia dengar, eleq atas tekep araq suare begerapak. Napi niki? Suare napi? Suare tikus begerapak niki atas tekep. Kata sahabat yang bertamu niki, "Eh, semeton, kebetulan araq due anyam maq meong to bale. Ah, side wah bait sekeq, aku sekeq pade sekeq. Kembeq, ande wah anyam meong, pasti nyaq lalo tikus-tikus seni." Tetu napi ndeq? Tetu. Tapi apa kata tuan rumah? "Ondeq, semeton. Nani ande kiaq anyam meong, pasti tetu, tetunya pasti lalo aran tikus-tikus niki. Laguq mbe laeq lalo pelai? Pasti tikus-tikus yang banyak akan berlarian ke rumah tetangga. Aku senang laguq tetangge terganggu, ndeq mele, ndeq ie tajah siq Rasulullah." Niki, Bu. Bede kance tiang pelungguh sami. Aeh jage pe manuk leq julun bale, met siuh, belet siuh. Teras tetangge, kembe naik ni, tut naik, tut naik. Teras tetangge leq siuh. Bukan seperti itu yang diajarkan. Lihat bagaimana Rasulullah memperhatikan tetangga, bagaimana Rasulullah memperhatikan sahabat. Bagaimana jiwa sosialnya tinggi. Pernah ada satu sahabat, nggih, ie lapah telu jelo telu malem, ndeqn wah bekelor. Akhirnya ada satu sahabat memberikannya sepotong napi aran niki, otak bebek. Periak lalo akhir teben otak bebek. Teterima otak bebek baruq saq mulai betaq ruen otak bebek niki men pikir, ternyate araq semeton niki endah telu jelo telu malem ndeqman mangan. Toper malik otak niki juk semeton, juk sahabat saq ndeqman. Teterimaq siq sahabat niki, baruq mulai betaq ruen otak bebek niki, inget, ternyate no endah sahabat ndeqman mangan. Tatung malik ruen otak bebek niki. Demen wah terimaq siq sahabat niki, baruq mulai tebetaq. Astage, no endah sahabat Kanjeng ndeqman mauq rasa, ndeqman mauq bekelor. Akhir tatung malik otak bebek, sampe moter tulak otak bebek juk dengan saq pertame. Saking ie care nyaq pikiran ruen sahabat. Dalam suatu riwayat juga ada seorang sahabat ketika sakratul maut di peperangan. Nyengken perang niki araq sahabat mauq te, napi aran, mauq tegalah, mauq bakat peperangan, mauq karing sekediq ruen nyawe. Nyengken sakratul maut. Dateng sahabat jauq aiq, "Aruan ngenem, aruan ngenem," munin tengene. Akhir napi base dengan saq sakratul maut niki? "Ndeq bek aku. No, sahabat masih butuhan." Ternyata di tempat yang lain ada sahabat sedang butuh air. Ndeq nenem aiq niki, tatung aiq niki juk sahabat saq sakratul maut, saq sakian. Ketika diantar sampai sana, sampai sana sahabat berikutnya juga mengatakan, "Oh, ndeq beng aku, no, toq sahabat ndeqman ngenem endah." Tatung malik aiq niki juk sahabat saq lain. Teterimaq siq sahabat saq lain, "Oh, ndeq aku, no be penjuluq ni." Sampai air niki kembali ke orang yang pertama, orang yang pertama niki sudah meninggal. Syahid. Pertama, syahid dalam perang. Kedua, karena dia mengedepankan atau mendahulukan kepentingan orang lain. Beda kance ite. Mangkaq naraq pengumuman, pembagian BLT, milenial doang mauq terus. Pembantuan apa? Bantuan PKH araq. Bantuan-bantuan nilai datu-datu niki, niki. Nie doang bejulu. "Bu, ini khusus orang miskin." "Eh, aku bianu jeleng kone." Padahal telu montor, balik ke beleq. Araq barang meninggal. Nggih. Eh, pemauq ah kembe ipar keni julu aneh. Ini endah mengutamakan diri dan keluarga, bukan mengutamakan orang yang seharusnya mendapatkan. Mbe dengan saq berhak niki yaq tepejulu. Maka dari itu, nggih, setiap kita berdoa awali dengan istighfar. Nggih. Nah, tetap hadir majlis taklim. Al Habib Alwi bin Syahab mengatakan, "Man hadara majlisan min majlisil khair fi Ramadan." Nah, khususnya pada bulan Ramadan niki, Bu. Dendeq sampai endeq hadir majelis taklim. Tunah ruen pahale saq yaq dap. Tunah ruen pahale saq yaq mauq. Eleq bulan Ramadan niki luar biasa. Khususnya kita saat menghadiri majelis taklim. Sai-sai saq hadir majelis taklim, basen Habib Alwi bin Syahab. Kataballahu bi kulli qadamin ibadah sanah. Yan tebeng ruen pahale dari setiap satu langkah yang ia langkahkan ke majelis taklim, seperti ibadahnya orang 1 tahun penuh. Tunas berembe ruen ibadah dengan 1 tahun penuh. Eleq kelemaq sampai kebian, pahale, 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 ibadah, ibadah doang gawe. Eleq kebian sampai kelemaq, ibadah, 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 pahale, pahale doang. 24 jam, 1 hari penuh orang itu beribadah, nggih, niki 1 tahun penuh ibadahnya seseorang, pahalanya akan diberikan kepada setiap satu langkah yang ia langkahkan ke majelis taklim. Niki setiap langkah. Mun beleq mangkin pelinggih. Araq eleq Kawo, araq eleq Mendo, araq eleq Praye, araq eleq lueq. Kire-kire ande caq ngelangkah, ande caq lampaq, eleq Kawo jok niki pire langkah? Kire-kire julu. 1.000, 2.000, 3.000, lebih. Ande nyaq trekeng, misal setiap satu langkah mendapatkan pahala 1 tahun penuh, kire-kire pire ribu tahun pahale yaq mauq hadir leq majlis niki. Niki baruq lampaq doang. Pengoleq lain malik. Ternyate pengoleq tetenaq jalan-jalan siq sopir, tuh daye langan motor. Jane perie langan. Terus tembus Mujur. Terus jok Batu Nyale. Ya pun belok jok Kawo. Pire kelueq niki langkah yang kita langkahkan, kita dapatkan. Makanya bener bahasa baginda Nabi, "Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan, latamannau an yakuna Ramadan haulan kamila." Andainya taon dengan-dengan niki napi saq araq leq bulan Ramadan, niscaya mereka semua akan meminta Ramadan setahun penuh. Andai miaq tebuka anu, andai miaq tebaraq napi saq araq leq bulan Ramadan niki. Tepenggitanan insyaallah napi saq araq leq bulan Ramadan, niscaya kita akan meminta, men bau jaq dendeq 30 jelo Ramadan, men bau jaq sepanjang tahun be Ramadan niki. Laguq ndeq tebuka. Contoh misal meniki, Bu. Sai-sai saq mauq milu terawih leq majelis Yayasan Madinatul Quran, bilang inggas terawih yan tebagi minyak pade 2 kilo. Rame ndeq? Niki pul, lantai 2 pul, lantai niki masih tekadu atas niki, bawaq tekadu sampai rurung tekadu dengan be milu terawih. Macem meleq dengan Kawo betenaq kanjen telu montor, dengan Praye menuq, Bonon Baok, Lentang Kondaq niki sekunyit pul dengan hadir. Karena setiap terawih akan dibagikan. Ah, niki malam pertame doang minyak, malam kedue beras pade 10 kilo. Nah, terus malam ketelun tebagi kupi gule bapak-bapak, rokok pade telu bungkus. Malam ketelu, malam keempat kepeng pade 1 siu. Selama bulan Ramadan rame ndeq dengan terawih? Rame ndeq? Kembeq rame? Araq tebeng, araq mauq, penggitan napi yan mauq. Demen wah malam ke-29. Nggih. Muq iye ngene paputuan niki muri ani tutu wah Ramadan nani. Tutu wah araq dengan bagi, men bau jaq bilang jelo be Ramadan. Kembeq ndeq bilang jelo Ramadan? Adeq saq tetep tebeng. Niki baruq minyak 2 liter doang, melet Ramadan bilang jelo. Bagaimana kalau Allah tampakkan semua keberkahan, kemuliaan yang ada dalam bulan Ramadan? Niscaya kita akan meminta Ramadan ini 1 tahun pasti, ndeq mungkin 30 jelo tunah. Roboq malik men bau jaq bilang jelo Ramadan. Laguq ndeq tebaraq, ndeq tepengitana, nggih. Ndeq tepengitana niki. Kenapa? Supaya kita berikhtiar untuk mencari mencarinya. Pada barang malam Lailatul Qadar. Bu, malam Lailatul Qadar piran taoq? Ada ulama mengatakan terjadi pada malam pertama, ada yang mengatakan malam pertengahan, ada yang mengatakan malam terakhir, ada yang mengatakan pada malam ganjil, ada yang mengatakan pada malam genap, ada yang mengatakan pada malam ganjil 10 malam terakhir, ada yang mengatakan malam 17, malam 23, malam 25, lueq pendapat ulama. Kenapa mereka berpendapat berbeda-beda? Karena beliau-beliau itu mendapatkan malam Lailatul Qadarnya pada malam tersebut. Iya atau tidak? Araq pire kelueq malam Ramadan niki? Araq 30, paling lueq 30 malam. Paling tidak 29 malam. Ande caq pacu dan gaweq ruen ibadah eleq malam pertama sampai 30 hari, kire-kire mase ndeq araq semalam to nyaq kecantol. Mase ndeq araq semalam to nyaq bakat ruen. Ibarat meniki, Bu. Pokok sai-sai saq mauq terawih, niki batean. Nah, niki balik niki. Yan tebagi sembako, beras paden 20 kilo, terus minyak paden 2 kilo, kepeng paden karo belah. Sekali ne tebagi. Laguq ndeq tebaraq piran taoq. Piran taoq, pokok inggas terawih. Inggas terawih piran laguq, piran jage. Lelahan berangan. Anggi berebit lelah berangan, man boyaq ne leq malam pertama. Malam pertama hadir terawih pala-palahan tani ton tebagi ni. Mangkaq dateng malam pertama ternyata ndeq tebagi. Ah, sang malam kedua jage taoq. Lampaq malam kedua ternyata pade. Naraq ruen malam kedua. Malam ketelu wah ngente leq jaoq. Araq ndeq ruen anu ne. Gresek-gresek tebagi. Ah, sang araq jage taek malam ketelu, ndeq araq malik. Malam keempat, malam ke-10, malam ke-15, malam ke-16. Oleq terawih masih ndeqman araq ruen tebagi. Oh iye, ni saq leq muri ni. Sampai 16 malam karan terawih ndeqman araq ruen tebagi semaneq ni. Ndeq kan terawih lemaq, oh ni. Akhir malam ke-17 ndeq terawih, muq ternyata malam 17 tebagi. Malam 17 tebagi, ternyata saq terawih kancen due sap. Karena sembako niki banyak, akhir sekeq dengan mauq paden telu. Muq bebentek terus oleq. Saq jauq anak, mauq anak, saq mauq jauq semame, mauq semame, lain senine, lain ipar. Pokok mauq pade sekeq-sekeq. Muq liwat leq julun balen dengan saq ndeq terawih. No, apa masalah wah taek ni. Iya. Iya, tak dengan boyaq malam Lailatul Qadar. Terawih doang, ibadah doang sampai malam 20, malam 21. Ah, ndeq tahen wah lelah. Ternyata malam 21 ton teriq Lailatul Qadar. Muq berembe? Muq kenyesal. Ya, muq tesuruh boyaq Lailatul Qadar, eleq awal Ramadan sampai terakhir. Beh jage taoq pala-pala mauq. Nah, jadi tetep ibadah. Hadir majelis taklim tetep. Nggih, perbanyak ibadah, solah-solah cara puasa. Nggih, kam min shaim laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Berapa banyak orang yang beribadah puasa, ndeq naraq mauq nape-ape kecuali lapar dan dahaga. Kembeq niki? Karena pahala puasa dia tidak dapatkan, karena dia, nggih, melakukan sesuatu yang membatalkan puasa, membatalkan pahala puasanya. Ndeq batal puasa, laguq pahala puasa batal. Tapi gara-gara niki, salah sekeq niki girang gibah. Oh, ndeq begibah ni anu tetu ni. Sinaq tetu, ape aran gibah. Ande ndeq tetu, ye aran fitnah. Hati-hati. Oh, laguq biase teleq laeq meni doang aing. Angkaq berarti selamet puase ye entan gaweq berarti ndeq araq maut lapah, maut lelah doang. Nggih. Ah, jangan bicarakan orang. Dan kita yang dibicarakan oleh orang lain juga tidak boleh membalas. Oh, ye entan keraosan, nani jaq keraosan doang side. Ye entan fitnah, nani jaq fitnah doang. Ndeq kanggo balas. Kita semua ini tidak akan selamat dari dua bahasa. Saq pertame, kita tidak akan selamat dari namanya kematian. Ndak ada yang selamat. Semuanya akan mati. Tidak tahu waktu kapan mungkin kita akan mati, kita tidak tahu. Kita tidak tahu, pasti tidak akan ada orang yang selamat dari kematian. Saq kedue, orang-orang tidak akan selamat dari omongan orang lain. Ndeq naraq dengan selamet eleq raosan dengan solah yat gaweq masih teraosan. Nggih, lengeq yat gaweq masih teraos. Apapun yang kita kerjakan tidak luput, tidak lepas dari omongan orang lain. Pelinggih taek mobil, berangkat eleq Kawo jok niki pengajian, ben lain nun lalo ngaji. Huh, kejauq lain ngaji. Ate ben toq ngaji sering lalo jok ketua ni. Araq kene mending? Araq. Lueq. At lalo taek jok santri aja nu. Sediah dulu balik dengan liwat. Barahat jumah jaga. Araq barang menike? Araq nanu lueq, araq leq niki laguq. Leq niki araq. Saq behe. Kita tidak akan pernah selamat dari omongan orang lain. Teruslah beribadah. Berembe care ibadah bahasa baginda Nabi, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abada." Adeq boyaq dunie niki seakan-akan kita hidup selamanya. Adeq boyaq dunie, boyaq kepeng, begawean niki seakan-akan kita hidup selamanya. Napi kenen mendeq mauq jelo niki araq aran jelo le. Laguq dendeq paksa cukup boyaq kepeng, misal sampai johor, sampai siang selesai. Dendeq sopoq jelo boyaq kepeng. Seakan-akan dia tidak ada hari esok. Tesuruh boyaq mendeq mauq nani lemaq aru araq, mendeq araq lemaq aru, lemaq lat, araq lemaq lat, lemaq minggu muri. Seakan-akan kita hidup selamanya, masih belo waktu boyaq kepeng. Terus napi bahasa baginda Nabi, "I'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghoda." Adeq beribadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala seakan-akan kita akan mati besok. Adeq jaq tuah tetepan, adeq jaq taon piraq jaq mate, kire-kire. Adeq naraq dengan taon, misal laun jam 7 to nyaq mate, misal tecabut nyawe. Ku kire-kire napian pegawean mangkin, napian puruq mangkin. Ndeq nyaq hadir pengajian, nike pojok masjid taon najis. Taon nangis, "Ya Allah, ampuni ru dosa salaq. Karing 8 jam araq niki, ya Allah." Pasti ibadahnya menjadi ibadah yang sempurna. Ketika dia tahu dirinya akan mati, ie tajah siq baginda Nabi berembe care caq ibadah, seakan-akan kita mati besok. Adeq jaq taon lemaq aru jaq mati, pasti ibadah niki menjadi ibadah yang istimewa. Karena kita tahu besok kita akan mati. Tapi pada akhir zaman niki yang terjadi sebaliknya. Mencari dunia seakan-akan dia mati besok. Sopoq jelo, ingah subuh sugul jok peken. Ndeqman magrib uleq. Dareh dateng bale, ndeqman tutuq ibadah, langsung demaq kalkulator hitung utang. Embe dengan saq berutang, embe hak batin, terekap malik sampe tedem, lemaq aru subuh meno malik. Sopoq jelo lalo boyaq ke, seakan-akan dia mati besok. Nutup kembe, ah, ketunahan. Nani mut jaq dait lemaq aru ni malik. Padahal ini mencari dunia. Yang terjadi pada akhir zaman seperti itu. Ketika mencari akhirat, seakan-akan dia hidup selamanya. Deh, ndeq lalo ngaji, side bae lampaq aku minggu muri. Seakan-akan dia yakin minggu muri masih ni irup. Deh, kembe berjamaah semeton. Araq kajian berjamaah, eh, side bae aku lemaq aru. Saya jamin tirup lemaq aru. Ndaraq jauh jamin caq irup lemaq aru. Bahkan setelah kita pulang dari majlis niki juga, kita tidak tahu kita masih hidup atau tidak. Maka dari itu, momen Ramadan niki, mari kita jadikan Ramadan niki menjadi Ramadan terakhir. Supaya apa? Supaya ibadah kita niki menjadi ibadah yang istimewa, ibadah yang sempurna. Ante tao meniki care ibadah, insya Allah ibadah kita niki menjadi ibadah yang istimewa. Dendeq sampai nyesel, nyesel muri. Nggih, ternyata demen wah liwat sugul Ramadan, ye tao tecabut nyawa jutaan orang. Nggih, menangis di dalam kubur, nggih, meminta untuk dihidupkan kembali. Aden saq mauq dait gamaq ruen, yaq sujud, yaq rukuk, yaq mauq dait aran sembahyang, khususnya yaq mauq dait Ramadan. Ulama-ulama kita ketika sudah berakhir bulan Ramadan, di akhir-akhir bulan Ramadan nangis. Ya Allah, antutu aran Ramadan nani. Ndeq jaq mauq malik, yaq mauq keistimewaan, kemuliaan dari Allah seperti bulan Ramadan niki. Ya Allah, ketunah aran Ramadan niki, ya Allah. Minta. Tapi yang terjadi pada akhir zaman, seneng, karing lime jelo lebaran. Tutuq Ramadan ni, mauq nyampah, mauq. Akhirnya yang terjadi ibadahnya itu kebut-kebutan. Jari nanti caq beribadah lillahi ta'ala seperti yang dikatakan tadi, maka Ramadan kita menjadi Ramadan yang istimewa. Jelas kira-kira niki, Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, hanya niki yang mungkin bisa tiang sampaikan. Sampun azan baruq niki, tesuruh sampai liwat azan. Alhamdulillah liwat azan pira menit. Nggih, semoga niki yang sedikit niki ada berkahnya, nggih, berkah untuk pelungguh sami, berkah untuk yayasan, nggih. Seperti yang disampaikan tadi, ndeq lupa ya titip jariah tilik niki, nggih. Niki bilang jelo dengan ngaji. Puluhan, ratusan dengan milu ngaji. Setiap satu huruf yang dibaca mu pira pahala. Apalagi dilakukan pada bulan Ramadan, mu pira pahala sekeq huruf, apalagi sekeq ayat, apalagi bija jari saq ngaji leq niki dengan apal Quran. Mu pira kali murojaah jelo niki, mu niki taoq setiap satu jengkal niki akan kembali pahalanya kepada pelungguh. 1000 jaq tempelung koneq, 2000 jaq tempelung koneq, 2000, 1000 niki laguq iye siq nentuk beli semen. Mu iye kadun melester, mu iye pun jari bangunan niki, setiap araq dengan melinggih hadir ngaji leq pengajian niki, nggih, leq majelis taklim niki, leq yayasan niki, setiap satu orang pahala dengan ngaji niki. Pira kelueq amalan ibadah, mulai dari ibadah solatnya, ibadah ngajinya, bacaannya, semuanya akan dikirim kepada saq nyumbang 1000 baruq niki. Niki baru satu orang, mu anden puluhan orang, mu anden ratusan orang, pahala ratusan orang akan dikirim kepada dengan saq nyumbang 1000, 2000, 3000, pire-pire siq nyumbang. Jari ndeq sampai berhenti. Wah, kuwi kempenani malik, ndeq naraq. Ndeq naraq istilah dengan selesai dengan satu kali, terus, terus. Pada baraq dengan ndeq ngurban nani, wah, ngurban uiq. Kurban niki bukan sekali seumur hidup. Lueq dengan paham, meyakini bahwasanya kurban niki sekali seumur, akikah saq sekali seumur, wah, akikah side, wah, keleq, wah, cukup, ndeq perlu akikah malik. Wah, kurban side, wah, kuwi ndeq ngurban nani jaq. Kurban niki disunahkan kapan? Setiap tahun. Men bilang tahun naraq kepeng, bilang tahun ngurban. Silaq ndeq ngurban, wah, tahun uiq, lemaq malik. Men parah nyaq sekali seumur, umur pira saq. Nah, begitu juga dengan sedekah-sedekah yang kita sampaikan di sini, silaq kita setiap pengajian, mana-mana 5000, mana-mana 10.000, men ndeq bau 10.000, mana-mana 50.000, men ndeq bau 50, mana-mana pada 100, men ndeq bau pada 100, mana-mana pada lima sak. Bau kira-kira niki? Bau kira-kira? Ah, lemaq minggu muriq ketuan pira sak tama. Oke, jadi niki berkahnya seperti yang disampaikan oleh beliau tadi, harta niki nanti akan berbicara tiga hal. Napi bahasa harta yang disedekahkan, setelah dia disedekahkan, harta itu berbicara, "Dulu engkau yang menjagaku, sekarang aku yang menjagamu." Itu terjaga siq sedekah, terjaga dari mara bahaya. Kemudian napi bahasa sedekah niki endah, nggih, "Dulu saya ini fana, sekarang saya akan kekal. Dulu saya ini binasa, lemaq niki kekal, aku sampai akhirat masih am dait." Aran saq barang tesedekah niki leq dunia leq terjaga, leq dunia leq wah mauq ruen, ruen kemuliaan leq sedekah niki sampai dalam kubur, kuburannya diterangkan. Sampai di hari perhitungan nanti dia akan menjadi naungan untuk kita. Sampai di surga nanti keistimewaan sedekah kita akan dapatkan. Leq dunia sampai akhirat dia mauq keberkahan dari sedekah. Terus napi bahasa sedekah niki, nggih, "Dulu saya sedikit, sekarang saya akan jadi banyak." Dengan saq bersedekah sekali, pastinya terobok 10 kali siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki biar keyakinan, insya Allah, adat amalan niki sedikit demi sedikit, insya Allah hidup kita penuh dengan keberkahan. Ini hanya niki yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, kalau ada salah kata, salah ucap, ya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.